Mariute e i miluçs. Test e ilustrazions di Miriam Puppini, La Grame Edizions. Mariute e i miluçs. Mariute, par jessi une mariutine, e je une vore birbante, e svolete cucant pardut. No je rose che jê no vedi viodût, tocjât, nasât e, parcè no, ancje cerçât. Se la mame i dîs di stâ un pôc fermute, jê e je buine di movi lis sôs alutis stant sentade, tant di svoletâ su la cjadree. Ancje vuê, la mame i fâs la solite racomandazion, disinti di no lâ masse ator, parcè che al è timp di sierade. Mariute e scolte la mame e pense: Sierade? Ma ce saraie cheste gnove stagjon? Biel che e pense, une sofletade di aiar i dispetene lis sôs dôs antenutis. Mariute! Le clame chel dispetôs, soflant jenfri fros di jerbe biel za secje. Cui sêstu? E domande la picinine. E chel, soflant plui fuart: O soi l'aiar! Vegnistu cun me? Indulà vâstu? I domande Mariute cui voi plens di maravee par chel che e stave par sintî. Viodintle cussì legre, l'aiar al cjape fuarce e i dîs: A miluçs! Cumò e je la stagjon juste. Mariute e pete un salt di gjonde. Miluçs! E pense. Bogns dolçuts di roseâ biel planc. E cence spietâ altri, vie di corse viers Pantianins. L'aiar al sofle, jê e saltuce e pete il svol, e po jù ancjemò pal troi. Ma l'aiar al è birbant, si nascuint, al cuche jenfri lis fueis zalis dai arbui. Intant Mariute no lu sint plui. Aiar, aiar! E clame. Ma chel sito nol dîs plui nuie, al sta cidin. Mariute si cjate intal mieç di une boschete. Cui sa indulà che si nascuint. E pense intant che si cjale ator ator. Ce tancj arbui, ce ramaçs, ce fueis. E dîs: E i miluçs? In veretât in chê boschete no cressin miluçs. Ma Mariute no lu sa, e dute cjapade e cîr pardut. Mariute e volarès tornâ indaûr, ma no cjate plui la strade di cjase. I ven cuasi di vaî. Ma par fortune un cjavrûl al passe par li e i dîs cun gentilece: Ce ciristu, Mariute? E chê: I miluçs e la strade di cjase. E il cjavrûl cun muse di ridi i rispuint: Oh, piçule Mariutine, tu âs di lâ viers il cuar, dilunc il troi. Ca no cressin miluçs. Mariute e devente dute rosse in muse e disint graciis si invie jù pal troi, cuant che l'aiar si dismôf. Mariute i dîs solevade: Oh, sêstu tornât? Par un moment ti vevi pierdût. Sâstu, o vin di lâ dilunc il troi. I miluçs no cressin tes boschetis. Ridint, si inviin dilunc dal troi e cun grande gjonde a cjatin tancj miluçârs e i lôr miluçs dolçs. Ma al è ancje rivât il moment di tornâ a cjase cuntun gustôs miluç di regalâ ae mame.